Aimbojojaha regla de utilización del acento nasal. Kuaapyrã, myanduhe tĩgua, acento nasal, ha'e ta'anga'i ojepurúva ombohy'apu tĩgua hag̃ua peteĩ pu'aépe. Mandu'arã, Guarani achegety oguereko mbohapypa mbohapy tei, 33 letras. Umíva apytépe oĩ pu'ae tĩgua, vocales nasales, ha'éva ã, ẽ, ĩ, õ, ũ, ỹ. Poteĩ pu'ae tĩgua, seis vocales nasales. Pundie tĩgua, consonantes nasales. G̃e, me, ve, ne, de, ge, te, ñe. Po'apy pundie tĩgua, ocho consonantes nasales. Ko'ãva jaikuaa porã va'erã jaipuru hag̃ua tĩgua mbojojaha hekópe porã. Mbojojaha jepuru, aplicación de la regla. Peteĩháme he'i ñandéve, pe pu'ae tĩgua oñemoñe'ẽpehẽva peteĩ pundie juruguándi oguerahava'erã myanduhe tĩgua. La vocal nasal que forma sílaba con un consonante oral debe llevar tilde nasal. Ajaguereko techapyrã ejemplo, hũ. Pundie jurugua, pu'ae tĩgua, oipuru myanduhe tĩgua. Morotĩ, pundie jurugua, pu'ae tĩgua, oipuru myanduhe tĩgua. Mokõiháme he'i hína, pe pu'ae tĩgua oñemoñe'ẽpehẽva peteĩ pundie tĩguándi ndogueraháiva'erã myanduhe tĩgua. La vocal nasal que forma sílaba con un consonante nasal no lleva tilde nasal. Techapyrãme jaguereko ñu. Ko'ápe ñane pundie ha'éma voi tĩgua, ñe, hyapu ñane tĩ rupi. Pu'ae ohóva ijyke rehe noikotevẽvéima ogueraha myanduhe tĩgua, hy'apúma ijeheguínte avei ñane tĩ rupi oho rupi pundie tĩgua ykére. Ñu. Ko'ápe jahecha avei ñemu, ñande pundie ñe ha'e tĩgua, e noikotevẽvéima ogueraha hi'ári myanduhe tĩgua. Me hyapu avei ñane tĩ rupi, u noikotevẽvéima ogueraha hi'ári myanduhe tĩgua. Ág̃a katu ko'ã ñe'ẽpehẽ mokõivéva hyapu ñane tĩ rupi, umi pu'aekuéra hyapu avei ñane tĩ rupi ohógui pundie tĩgua ykére. Ñambohyapumi. Ñe, mu. Hyapu ñane tĩ rupi. Mbohapyhápe he'i ñandéve myanduhe tĩgua omyengovia myanduhehaípe umi pu'ae pu'atã tĩguávape. Cuando un acento nasal ocupa el lugar del acento gráfico sobre la vocal tónica, la tilde nasal reemplaza al acento gráfico. Jaguereko ñande techapyrãme, mitãme, pu'ae pu'atã, vocal tónica ha'e ã. Ko'ápe natekotevẽi ñamoĩ myanduhehai, pe myanduhe tĩgua omyengoviáguima ichupe. Pytãva, pu'ae pu'atã ã. Ogueraha avei myanduhe tĩgua omyengoviáva myanduhehai. Ñemboapu'a. Ñanemandu'ákena peteĩha mbojojaha he'i ñandéve, Jaipuru myanduhe tĩgua pu'ae oikotevẽrõ hyapu tĩgua ha oho pundie jurugua ykére. Jahecha ñande techapyrã osẽ pundie jurugua se ha ijykére pu'ae tĩgua oipuru myanduhe tĩgua. Mokõiháme, ndajahaíri myanduhe tĩgua pu'ae ári, upe pundie ha'éramo tĩgua. Techapyrãme jaguereko ñu, ko'ápe ñe ha'e voi tĩgua, ñande pu'ae ndoguerahavéima hi'ári myanduhe tĩgua, ko pundie ombohy'apu tĩguávima voi ichupe. Myanduhe tĩgua omyengovia myanduhe haípe upe pu'ae pu'atã tĩguávape. Jaguereko techapyrã mitãme pu'ae pu'atã ha'e ã ha ápe myanduhe tĩgua omyengovia myanduhe haípe.